Norok koktwma thumnai rokno hambai rwo. Chwng lai thanai chini 14 January Sunday o chini khoroksa takhuk Dewarep bini para Longtrai Valley, Dolai Tripura, Pushparam Reang hinwi mungwi bo Bengaluru o puri bigra bwsa ba samung tangnani bagwi thangmani, aro bo tamungwi jani chini thani khobor phaikha bo suicide khlaikha hinwi. Hwnkhe tini salo chwng chini Bangalore Tiprasani saithokma bisingtwi chwng borok bai kwrwng laikha. Tini o team ni wngwi chini oro chini takhuk John Debbarma tongo, tai chini 48 Koromsarani chini YTF ni joto siklarok bo tongo chini logi o, tai ang sakbo ma phaikha, tai bini guardian songbo phaijak bono receive khainai hinwi chwng Bubagra Bir Bikrom Birkhung Kholao miyani simino chwng kok salai tongo Bengaluru o, Bengaluru kok salaima bising tini phungo bono Bengaluru ni simi tubuwi chwng tabuk obono bini mangkwthwino chwng receive khlaikha takhuk Pushparam Reang. Hwnkhe tini norokni bisingo ang obo kaisa kok kwcharnani muchungo. Jara phatar hasteo samung tangnai hinwi thangnai chini takhuk bukhuk song. Chwng bujio jothesto chini Tiprasani jwngjal, chwng bigra, chwng chini bohok kaisani bagwi phano chini yaphao jantwi chwng phatar hao ma tongwi bihik bwsa, buma bupha, takhuk bukhuk bai kaglai laiwi. Hai phano o talo, mane, o bisi kwtal hapmani porebo kwbangma thanai bisi rogo to wngwino thangkha, omo hai incident kotor kotor. Hwnkhe o bisio jotono khlai ang teibo hurt wngmani karon, je dino chini Pushparam thwimani dino, o dino se chini tamo Tripura wngkha mo, khoroksa Orup Tripura takhuk, bo khoroksa nursing o lekha swrwngwi tongwimani bini mangkwthwi o dino se tubumani. Hwnkhe sal brum brum jodi omtwi suicide wnglaio, thwilaio, chalaio, omtwi wngkha khe belai hurt wngo. Omoni bagwi jara phatar haste tongnai ani rangchakni takhuk bukhuk songno ang koina muchungo. Norok thwimani sikang norok hajar bar uansuk di, norokno twiwi chini Tiprasarokni chini nok nukhung, norokni nok nukhung chini kwbangma imang wajak tongwi mano. Norok thwimani sikang omono uansuk di, chini buma bupha chini bagwi tamo uansuk khna. Thinangni bagwi chini tamo uansukmung tong. Norok obono di, norok butok uansuk di. Thwima bai chini problem joto mano solve wng thangya. Jephuru bo chini thani o omtwi tong kisa jora phaio. Chwng abono bahai khlai chwng katinai, bahai khlai chwng abono management khainai. Joto bai norok sunglaio, salaio, norok kwrwng lai, buddhi rok nalai mano. Aboni bagwi se ang norokno koio, norok bobishoto omtwi wngnani ta thanglai di, norokno ang obono kok kwcharo. Hambai.